Kako cijenite rad federalne vlade? Čini mi se turbulentna su vremena bila i da li znate barem jednu kategoriju stanovništva da nije prosvjedovala pred vladom, federalnom i tako dalje? Pa malo prije sam već rekao da mi je žao što ti eksperimenti sastavljena vlada na način koji je učinjen posljednji put donose, rekao bi, vrlo negativne posljedice sve građane u ovoj put u federaciji. Da se federacija objektivno od jednog pozitivnijeg dijela Bosne i Hercegovine počela pretvarati u crnu rupu. Ranije iz federacije dolazila ta pozitivna energija za razinu Bosne i Hercegovine. Sad je i to izostalo, zato pati i razina Bosne i Hercegovine. Dakle, ti eksperimenti sastavljanja vlada bez uvažavanja nekih temeljnih načela moraju biti zaustavljeni istekom ovog mandata. Znači, to se je pokušalo promijeniti, ali nije bilo mogućnosti obzirom na procedure, uloge pojedinih aktera unutar tog procesa. Znači, vi morate ipak u federaciji ispoštovati većinsku volju konstitutivnih naroda, ako je to rezultat izbora. Znači, to bi bilo jedno pravilo koje uopće ne bi trebalo više dovoditi u pitanje, a onda unutar toga to nije pravilo samo sebi svrha, nego bi trebalo doći politike i opcije koje imaju kvalitet i ljudski, i kadrovski, i programski koji smo pričali, da promijene ovo stanje. Bojim se da po svim tim elementima je sada bilo problema u ovoj vladi federacije. Govorite o principijelnosti i neprincipijelnosti. Vi ste, vaša stranka, glasovali protiv smjene ministra sigurnosti. Da li su zahtjevi bili principijelne prirode za njegovu smjenu i evo, čeka se odluka i sazivanje sjednice Doma naroda? Pa vidite, mi nismo bili sretni uopće u ovim kadrovskim križaljkama i prekompoziciji vijeća ministara u nekoliko navrata. Smatramo da je svaki put se gubilo na energiji, na fokusu, na prioritetima. Bio je u pitanju evropski put, presuda Seđi Švinci kad je mijenjan gospodin Šarović, pa sada ovaj dio. Naravno, legitimno je postaviti pitanje odgovornosti svakoga, i od zastupnika do ministara. Zato treba jedna ozbiljna rasprava i ozbiljni argumenti i pitanje je gdje je tu sad već parlamentarna većina koja je krenula sa 6 stranaka, završava na 3 ili 4. I ko polaže račun i zašto se to desilo. Zato jednostavno mi želimo malo šire zahvatiti, a ne samo personalno to pitanje. I sigurno evo da ću ja na taj način govoriti kad bude rasprava po tom pitanju na sjednici Doma naroda.